Kok bocah apa? Salah, salah. Gua bang jagoannya. Jadi lu jagoannya. Ya bang, eh bang. Eh bang, golong-golong juga jagonya. Assalamualaikum semuanya. Waalaikumsalam. Kenapa sih lo kagak usah? Lu udah. Apa lu ngeliatin gua? Kamu jangan sampai gua gambar-gambarin sama bapak lu. Udah sama bapak gua ngomong. Eh, beneran dia, bapak dia yang bang lu. Bapak dia bapak gua juga. Orang ada apa? Eh bang, dulu rawa tempat nyangkar. Sekarang rawa jadi tempat pemancingan. Kalau lu jadi jawara yang geger, ngapa kayak orang cacingan? Eh bang, ini kancil bukan sembarang kancil, ini kancil makanya mentega. Kecil bukan sembarang kecil, cewek gua tiga. Eh, yang gua tanya lu cewek tiga, cewek semua. Banci. Eh bang, ikan bawal lari kali jual paksa gua beli. Eh bang, kalau kata lu ikan bawal ada di kali, kalau kata gua ikan bawal ada di gorong-gorong. Jual tapi ya. Oh, parah banget. Balikin lu. Apa tuh? Oh, Udah gitu bang. Belajar banyak-banyak. Eh kita berantem sekarang. Buka beneran main aja. Copot sebelah. Ya. Eh, bang, jangan gua beneran gimana? Gua boleh masuk kagak? Lu mah gede-gede kayak ampun. Ya, ya, lo, lo. Aduh, lo main masuk-masuk bae lagi lo. Lagi menang bang, kagak Banyak gua bocah gua. Jangan lu banyak. Iya, Gua air bang. Sama lagi ya abis ini. Gua bingung. Kagak percaya gua. Iya, jangan lu. Lah iya bang. Ular sawah, ular beduga. Jalannya di Betawi rempuk FBR hidup kurang ajar dihajar Jabodetabek kita rebut.